Nā, e rua rā e toe ana ki te whakataetae kapa haka nui o te ao, arā, ki Te Matatini. Kua tīmata te taetae atu o ngā kapa ki Te Whanganui-ā-Tara, ā, kei reira a Rapaera Tāwhai, arā, kei te wāhi e tū ai te whakataetae, a Westpac Stadium i Te Whanganui-ā-Tara, nā reira, kei a koe, Rapaera. Āe Scotty, he kaha te pupuhi o te hau i konei. He pōhiri pea i ngā kapa 46 ka tū ki te whakataetae o Te Matatini ki konei ki te tini keke. Nā, ko ēnei, ko ētahi o ēnei kapa kua tae kē mai, ā, ko ngā kapa nō ngā tōpito katoa o te whenua, heoi tērā ētahi nō tērā taha o te Tāhimana. He iwa haora te tawhiti o te haerenga mai o tētahi o ngā kapa nō te uru o Ahitereiria, arā a Manawa Mai Tawhiti. E pātuki tonu nei te manawataki i tawhiti. Tēnei kua tau ki te wā kāinga. Āhua ngenge, ā, koina pea te, te tino āhua i tēnei wā. Ā, engari hīkaka katoa ana te kapa. Ā, poho kehe, poho kereru ana, i te mea kua tae mai mātou me ngā kaupapa katoa o Ngāi Māori e noho ana ki Ahitereiria. Ko Manawa Mai Tawhiti te kapa kua haere tawhiti mai te urupū o te whenua moemoeā, kua aua atu i te whā tau e ngaro ana i ēnei whakataetae. Ko te tino uaua pea ko te pūtea, ā, atu i tērā ko ngā uauatanga ko te kore marae, ā, kore mātanga haka, kore mātanga reo, aua atu momo āhuatanga, ā, koinā ngā tino uauatanga i rongo nei e mātou. Engari, ā, ko ngā hua i te hoki mai, ā, nui rawa atu i ngā uauatanga. He tata ki te 70 ngā kaihaka, kaitautoko anō hoki kua tau mai, he neke atu i te 100,000 tāra te utu i ngā nama. Mā ngā mahi, ā, Kohi pūtea, ā, ka utua. Ā, te, te rāwhara, te tunu tōtiti, ā, me te kaha tautoko mai o te iwi Māori ki Ahitereiria. Ā, koinā pea tā mātou tino, ā, o, koinā pea te wāhi i tino, ā, hōmaingia e te, e te pūtea. Kua eke mai ki ngā ringa hora o te hau kāinga. I a ia nei he whakatikatika ake i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke whakamutunga. Hei te Rāhoroi tū ai rātou ki te atamira whakataetae. Nā, hei āpōpō taetae mai ai te nuinga o ngā kapa ki konei, ā, ki Te Whanganui-a-Tara kia pūhea e te hau o Tāwhirimātea. Ā, nā, hei te Rāapa ka pōhiritia rātou, ā, e ngā iwi o konei. Nā, hei te Rāpare tīmata ai te whakataetae nui o Te Matatini ki konei, ā, ki te tini keke. Scotty. Tēnā koe Rapaera, e mihi atu ana ki a koe me te harikoa o te ngākau kua heaua e koe tō pāhau. Tēnā koe e hoa, pai tō kanohi menemene, te rangatahi hoki o tō āhua e hoa, e mihi atu ana. Rapaera Tāwhai e te iwi i Te Whanganui-ā-Tara, ko ia hoki kei te tū mā te kapa o Te Whānau Apanui.